Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет автодорожнай факультета Наука фестиваля нитнен сыллата скологолоргор студенерганан идаға сыһыарар оонньууну теренытар. Билген бәске бей корреспондент Иван Яковлев холбонар. Иван үтө күннен бучаска тоға хиднер илахынай. Оксана Тюкүннен билигин биһиги бу автодорожнай факультет жетигер утубар келен турабыт. Манна факультет уһуячылара оскологолорун студеннары идага тухайыр сылтан берт интерехиней оонньууну толкуйдабыттар. Манна студеннар радионан салаллар массынанере болбакка үстүһүмэхтен турар сорудага толоруктаактар. Ол курдук маңнайгы сорудакка студеннар массына сапчаха төһө элейбитин мәрейден баһарыктаактар. Онтон салгы иккис түһүмәккә студеннар бар материалтан анал мостан тутан көрдүрөктаактар. Ол мостанан бу маннык радионан салаллар кыра массына ажы туруктаак. Онотон үһүс түһүмәккә, бүтехик түһүмәккә студеннар уматы колобетер көрүүче химический составын баһарыктаактар. Дети курдук факультет уһуячылара идага тухайыны маннык оонньуу көрүңүнен ыттакка берт көжүстәк онна интерехине ден этеллер. Оксана хитиннери манан түмүктенер. Иван хитнерин мактанабын, санатабын студияны кытта бәске биһиги корреспондент Иван Яковлев тахсахырытта.